croeso i sgetsi Welsh. Ble mae dy hoff le i fod? Ynghlydwch y bryniau. Yn, meaning in. Yn y babell, in the tent. Clyd, cozy. Clydwch, coziness. A, the. Bryn, hill. Bryniau, hills. Yn, clyd. Clydwch, pabell. Yn y babell. Ble mae dy hoff a bryn, bryniau, lle, bod, y lle i fod. Wyt ti eisiau gwersylla? Mae'n gynnes a chryd yn y babell. Dwi ddim angen lot, dim ond i fod yn glyd, paned o de a llyfr da. Gwna'n siŵr bod ti'n dod â dillad cynnes a sach gysgu. Nawr yw'r amser i feddwl am gadw'n gynnes ac aros yn glyd. Diolch. Dod o hyd fwy ar y wefan Howling Wolf Books.org neu Instagram @sketchy_welsh neu Twitter @sketchywelsh.